Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Amai anga ndi Maria, amai abwino koma, andisunga nasamala, nandidziwa nandikonda. Lero ndi chaka cha Amai Maria, kukwezedwa kwa Amai athu Maria kumwamba. Umboni onena kuti moyo wathu uli ndi tanthauzo, nafe tikachita bwino Mulungu adzatipatsa malo oyenerera mu ufumu wake kumwamba. Ndikulandireni pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachiwiri pa 15 August chaka cha 2023, ndipo tikuchita chaka cha kukwezedwa kwa Amai athu Maria kumwamba. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Chivumbulutso, mutu wa 11 ndime ya 19 kudzawerenganso mutu 12 ndime ya 1 kulekeza 6 kudzawerenganso ndime 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amodesta Malekwa kuchokera ku Holy Rosary Parish Likuni mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu Salimo 45 ili ndi chilimbi kuti kudzanja lanu lamanja kwayima mfumukazi yaulemu yovala zagolide wa Ofiri. Ana akazi amafumu ali m'gulu la mbumba zanu zolemekezeka inu Ambuye. Kudzanja lanu lamanja kwayima mfumu yachikazi yovala zagolide. Mawu achiwiri akuchokera m'kalata yoyamba ya Paulo yolembera mpingo wa ku Akorinto, mutu wa 15 ndime ya 20 kulekeza 26. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Amaiko Manyungwa kuchokera ku Holy Rosary Parish Likuni mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera. Luka mutu wa 1 ndime ya 39 kulekeza 56. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku la Chivumbulutso mutu 11 ndime ya 19a kupitiliza pa mutu 12 ndime ya 1 kulekeza 6a kupitilizanso ndime ya 10ab. Mudatsekuka nyumba ya Mulungu kumwamba, ndipo bokosi la chilungamo lidaonekera m'nyumbamo. Pambuyo pake kudaoneka chizindikiro chachikulu kuthambo. Panali mkazi ovala dzuwa. Pansi pa mapazi ake panali mwezi, ndipo pamutu pake panali chisoti cha ufumu cha nyenyezi 12. Mkaziyo anali ndi pakati, ndipo pa nthawi yochira adalira mokuwa chifukwa cha kuwawa kwa kubala. Kudaonekanso chizindikiro china kuthambo. Panali chinjoka chachikulu chofiira cha mitu 7 ndi nyanga 10. Ndipo pamutu uliwonse chinavala chisoti cha ufumu. Ndi mchira wake chidakokolola chigawo chimodzi mwa zigawo zitatu za nyenyezi zakuthambo,
ndi kuzigwetsa pa dziko lapansi. Chinjokacho chidakayimirira pamaso pa mkazi uja amene anali pafupi kubala mwana, kuti akangobadwa mwanayo chimudye. Mkaziyo adabala mwana wamwamuna woyenera kudzalamulira anthu a mitundu yonse ndi ndodo yachitsulo. Mwanayo adalandidwa kumanja kwa mayi wake, kupita naye kwa Mulungu ndi ku mpando wake wachifumu. Pamenepo mkazi uja adathawira ku chipululu. Pamenepo ndidamva mawu amphamvu kumwamba ali kunena kuti, tsopano Mulungu watipulumutsa. Tsopano Mulungu wathu waonetsa mphamvu yake ndiponso ufumu wake. Tsopano mfumu imene adayidzoza yaonetsa ulamuliro wake. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mawu a kalata yoyamba ya Paulo woyera ku Akorinto. Akorinto mutu 15 ndime ya 20 kuzalekeza 26. Abale, Yesu Khristu adaukadi kwa akufa. Pakati pa onse amene adafa, ndiye woyamba kuuka, kusimikiza kuti ena onse amene adafa nawonso adzauka. Pakuti monga imfa idadza pansi pano podzera mwa munthu, momwemonso kuuka kwa akufa kudadza podzera mwa munthu. Monga anthu onse adamwalira chifukwa cha ana a Adamu, momwemonso anthu azauka chifukwa ali mwa Khristu. Koma aliyense azauka pa nthawi yake. Woyambirira ndiye Khristu, ndipo pambuyo pake, pamene Khristuyo azabwera, iwonso amene ali ake adzauka. Pamenepo chimaliziro chidzafika. Khristu azathetsa oweruza onse, aulamuliro wonse ndi mphamvu zonse, nazapereka ufumu wonse kwa Mulungu Atate. Pakuti Khristu ayenera kukhala mfumu mpaka Mulungu atagonjetsa adani ake onse. Mdani wosiriza amene Mulungu azathetsa mphamvu ndiye imfa. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 1 ndime 39 kulekeza 56. Patapita masiku owerengeka, Mariya adanyamuka napita mofulumira ku dera la mapiri ku mudzi wina wa ku Yudeya. Adakalowa m'nyumba ya Zakariya nalonjera Elizabeti. Pamene Elizabeti adamva malonja a Mariya, mwana adayamba kutakataka m'mimba mwake. Elizabeti adadzazidwa ndi Mzimu Woyera, ndipo adayankhula mokweza mawu kuti, ndinodala kupambana akazi ena onse, ngodalanso mwana wanu. Ine ndine yani kuti inu mayi wa mbuye wanga mudzandiyendere? Chifukwa pamene ndidamva malonje anu, mwana anayamba kutakataka ndi chimwemwe m'mimba mwanu nga.
ndinodala chifukwa mudakhulupirira. Zimene Ambuye adakuwuzani zidachitikadi. Pamenepo Mariya adati, mtima wanga ukutamanda Ambuye ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mdzakazi wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha odala, pakuti iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima onyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake a Israeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Atakhala ndi Elizabeti ngati miyezi 3, Mariya adabwerera kwawo. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Poyambirira tinene kuti tafunire zabwino zonse onse amene amatsata utumiki wa Amai Mariya, mwapadera anzathu agulu la Legio ya Mariya, amene ndithu chaka ngati ichi ndi chaka chachikulu pakati pawo, monga chili chachikulu pakati pa inu ndi ine. Amai Mariya, mayi wa mpingo, mayi wa Mulungu, mayi wa apostoli, mayi wa inu ndi ine, anakwezedwa kumwamba. Poyambirira tidziwe zimenezo. Ambuye Yesu anakwera kumwamba chifukwa anali ndi mphamvu yodzikweza okha. Pamene Amai Mariya anachita kukwezedwa, nachitika mwayi chaka cha 2019 kuti napita ku Israeli, ndipo nakapangapo misa pamene amati pa Domitian Chapel, pamene Amai Mariya anakwerera kuka kumwamba. Ndithu zili mbiri ya anthu nthawi imeneyo. Choyambirira nchifukwa chani tili ndi chaka ichi. Chaka chakukwezedwa kwa Amai Mariya is closely bound to the Immaculate Conception. Tikudziwa kuti tonsefe tinabadwa ndi machimo, ndipo timakhala anthu olephera, ndipo tikadzamwalira tikuyenera kuti tidzadikire tsiku la chiweruzo. Matupi athu azayikidwa m'manda, ndipo lipenga likazalira tonse tidzaukitsidwa kwa akufa. Amene anachita bwino akalowera kudzanja lamanja, amene tinalephera, amene tidzalephera, amene analephera akaweruzidwa malingana ndi ntchito zawo. Koma Amai Mariya akutchulidwa kuchokera pachiyambi ndi wachaulere chodzaza. Nowanda mthenga umene tawerenga Elizabeti akuti ndine yani kuti inu mayi wa mbuye wanga mudzandiyendere, ndinu wachaulere chodzaza. So the Immaculate Conception anabadwa opanda tchimo from the very beginning. The Blessed Virgin Mary's body is exempted from corruption by her unique privilege. Chifukwa chobadwa opanda tchimo, ndikuti tchimolo adalipambana kale. Ifeyo chifukwa cha tchimo timafa, ndipo tikafa thupi lathu limenera kuola. Koma Amai Mariya is unique, she is unique. Chifukwa chonena kuti kuyambira pachiyambi anabadwa opanda tchimo lobadwa nalo. As a result of her Immaculate Conception, she is not subject to the law remaining in the corruption of the grave. And she did not have to wait until the end of time for the redemption of her body. Tikawerenga zolembalemba za oyera wina otchedwa kuti John Damascene, Yohane Damascene, adalemba kuti, ndiwerenga mchingerezi, it was fitting that she, kunena Amai Mariya, who had kept her virginity intact in childbirth, that she, who had carried the Creator at her breasts, should dwell in the divine tabernacles and possess what belongs to her son. John Damascene akunena kuti kunayenera kuti iye amene anasunga uvirigo wake ngakhale pobereka mpulumutsi wathu, iye amene ananyamula mpulumutsi ndi kumuyamwitsa, iye amene anakhala ndi Yesu Khristu moyo wake wonse pansi pano, ameneranso akakhale m'malo aulemerero kumene kuli Yesu Khristu mwiniko, kumene kuli mwana wakeko. N'chifukwa chake
tikawerenga buku la chivumbulutso mawu oyambaja akunena kuti adaona Yohane pa chilumba cha Patimo. Tikawerenga chivumbulutso 12 ndi 1 adaona mayi atavala dzuwa ali pa mpando wa ufumu. Moposapeneka konse ukamba za Amai Maria amene adagonjetsa dziko, adagonjetsa kunyada kwathu kumene makolo athu oyambiriraja Adamu ndi Eva adatipatsira ife kumalitchula kuti tchimo lobadwa nalo lopatsirana. Koma Amai Maria posakhala ndi tchimo lobadwa nalo anayenera kukhala ndi malo aulemu kumene kuli mwana wake. Nchifukwa yake Yohane poona zinthu ndi masomphenya pa chilumba cha Patimo akuona mayi amene chipatso chake chidagonjetsa dziko lapansi. Who can be that one? Amene anagonjetsa dziko lapansi. Mayiyo amene anabereka mwanayo amene chinjoka chinayesetsa kuti chimugonjetse. Herode uja amene atabadwa Yesu amafuna kuti amuphe, ndipo atimamva kuti bambo Yosefe ndi Mayi Maria anathawa kupita ku Egypt. Zimene tsopano Yohane akuziona zakutsogolo masomphenya pa chilumba cha Patimo kuti Amayi Maria anakwezedwa mwaulemu kumwamba chifukwa cha malo awo aulemu amene mwana wawo anawakonzera. Pakusowekera ndithu chikhulupiriro kuti timvetse izi, chifukwa kungozitenga zinthu mwa umunthu wathu zitivuta kuti tizikhulupirire. Komatu muli ma traces m'malembo oyera amene akutionetsa zimenezo. Poyamba tanena kale Luka 1:28 ndi wodala ndi wachaulere chodzaza. Ngati ali ndi chaulere chodzaza palibenso malo amene tchimo lingapezepo mpata moyo wa Amayi Maria. Kunayenera mwaulemu wawo kuti akwezedwe anke kumwamba. Polingalira za ukulu wa chikhulupiriro chathu tikuyenera kulingalira kuti Yohane adatichenjeza kale pa mthenga wa Yohane 21:25 kuti not all that were said and done are written. Ena amatsutsa ayi kodi zimene sizikanatheka bwanji kuti ophunzira aja alemberetu. Tidziwe kunena kuti Baibulo silinangotsika kumwamba. Analemba Baibulo ndi mpingo unabadwa mthenga usanalembedwe. Mthenga unalembedwa to support the church. Nthawi zina malo mopanga appreciate za chikhulupiriro chathu zosiyana za eklesia timalimbana ndi chamati sola scriptura kuti basi ngati sichinalembedwe m'malembo oyera ine sindichikhulupirira chimenecho. Ayi ndikulakwa, chifukwa vesi ndanenayo imatiuza muli zambiri zimene timadziwa kuti ndizoona zidachitika koma sizinalembedwe. Mwachitsanzo timadziwa kuti Paulo komanso Petro adakafera ku Roma, koma palibe pamene analemba kuti Paulo ndi Petro awa akupita ku Roma. Koma zachidziwikire malembo amatitsimikizira kuti Paulo ndi Petro adakafera ku Roma, koma palibe pamene zinalembedwa m'malembo oyera. History is there. Palibe m'malembo oyera pamene analemba kuti utatu oyera. Ayi. Koma pali ma traces of the Trinity. Paulo amadalitsa anthu aja kuti madalitso a Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera akhale nanu. Koma palibe pamene analemba kuti the Trinity. Koma timadziwa it's something which is there. Nchifukwa chake Paulo mwini paulangiza mpingo wa ku Atesalonika. Tikawerenga 2 Atesalonika mutu wa 2:15 Paulo akunena kuti ndiwerenge. Tsono abale, kwalangiza abale a ku Tesalonika komanso inu ndine. Tsono abale, khalani olimbika ndipo mugwiritse miyambo imene tidakuphunzitsani ndi mawu apakamwa kapena m'makalata. Mukhale olimbika mugwiritse ntchito miyambo imene tidakusiyirani ya mawu apakamwa komanso m'makalata. Meaning pali zina zimene adalemba zimene mpingo umasunga, palinso zina zimene adawasiyira ndi mawu apakamwa zimene mpingo umapanga transmit. Mwachitsanzo pakati pathu mafumu amatha kulongosola mbiri ya ufumu wawo. Ufumu umenewu udachokera ku Nkhuta, utachoka ku Nkhuta udayima kwa Chithupyu, utachoka kwa Chithupyu udafika kwa Mgwagwa, utachoka kwa Mgwagwa. Makolo aja amasiyirana mbirija udapo kuti mwana wangolowa ufumu 30 years nkumafotokoza zonse zija kuti muda aliko ndebwezi tikumatsutsa kuti ayo wabodza. Koma timakhulupirira chifukwa cha tradition yosiyirana. Chimodzimodzi mu mpingo ziliko zosiyirana. Chimodzi mwa zosiyirana nchonena kuti Mayi Maria anakwezedwa ndi thupi lawo kumwamba. Mulungu samalola kuti okhulupirika ake oyera ake the righteous akhale corrupted ndi kuonongedwa ndi matupi awo. Mwachitsanzo mmene anali kusauka Shadrach, Meshach ndi Abednego tikawerenga buku la chapter 3 cha buku la Daniel timamva kuti ataponya ng'anjo ya moto ija anyamata aja sadapye matupi awo, sadapye zovala zawo, sadapye ndi tsitsi lomwe, chifukwa Mulungu atawaona kuti ndoyera, atawaona kuti ndolimbika pa chikhulupiriro chawo adawateteza. Nanji Amayi Maria amene adabadwa opanda tchimo lobadwa nalo
kunali koposa ndipo nkoyenera kuti akwezedwe ndi thupi lake, kuti kumene kuli mwana Yesu, Yesu akakhale konko. Ndiye tikuphunzira chani ndi chikhulupiriro chathu kuti chaka ichi cha Amayi Mariya okwezedwa kumwamba chiutse mudyo mwa ife, chonena kuti nafenso tidzauka kwa akufa, ndipo matupi athuwa Mulungu adzasandutsa aulemerero. Tisayimire pompo, tiyambe kukonza moyo wathu. Inde Amayi Mariya analibe tchimo lobadwa nalo. Inu ndine tili ndi machimo obadwa nawo, tili ndi kulephera, tili ndi mene amati concupiscence, timayesedwa, tili ndi mapendekero ofuna kulakwitsa, mapendekero ofuna kudzikonda, mapendekero ofuna kuchimwa. Koma ndi chitsogolo cha Mzimu Woyera ndi uneneri wa Amayi Mariya amene amatinenera nthawi zonse, tidzapambana. Tizisuzumira mitima mwathu, tizikometsa moyo wathu, tiziyesetsa kuti Mulungu amene adamkweza Amayi Mariya ndi kumpatsa malo aulemu kumwamba, nafenso malo omwewo akatipatse tikadzamaliza ulendo wathu pansi pano. Chaka cha Amayi Mariya ndi chiyambi chabwino kwa ife, kukonda amayi athu, kupempha uneneri wake koposaposa. Monga amayi anali ophatana ndi mwana wake, ifenso tiphatane ndi Yesu Khristu. Inu Amayi Mariya mutinenere, mutifungatire, ndipo mutithandize pa ulendo wathu uno. Ndi kufunireni tsono abale ndi alongo chaka chopambana cha kukwezedwa kwa Amayi Mariya kumwamba. Tisatope, tisachite manyazi kunyadira chikhulupiriro chathu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.